Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Ang taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. Ang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon.
Panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manluwalo ka sana kening pamakilaban ni. Antabayanan mo keng salang sangking dewakan ning mapamirayang demonyo. Pag umawaw mo kaya ka ing lupigan niya sana ning Diyos, at ika, prinsipering ehersitos ning banwa, king upayang tinggap mo king Diyos. Patulandungan ni king inferno ay Santanas, pati na ring aluang mga rawa kay spiritong luyon-luyon king yato, at manintun king kasirandaring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Orasyo Imperata. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan ni. Aduan mi kaya ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatay na karing dakala tao. Aduan mi ni kaya ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan ni at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ng tabayanan mo ring taong mitutukang manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ming pambansa at lokal, bang mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit at inggawan da iti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi bang mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan bang makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. Mula paubureng miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi loret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo loret ang lilingap karelo, pakalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo kareting masakit a panawon, bang magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at bang makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Menano na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong be at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keko, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabus king sablang panganib o maligaya at kanwana na birhen. Induning dibina grasya, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. Santo Padre Pio, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. King lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Luklok tamo.
Ing kalabing siya maduminggo ning karaniwan na panawon. Panamdaman tayo po ing presensya ning ginubusal tamo, at bang maging mabungaya at makabaldugan ning kaya katamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan ning 500 Club of Our Lady of Grace, para king makapasubaling kapag nasandari Jose Pepe Hizon at Elmer Let Villarosa and family. Para ka ring magmasusi king Aldoning Karelang Kebaytan, lalong-lalo na Elizy Arenillo, at para king malagwang kapaldanandari, Joel Miklat, Aurora Bautista, at Rosalina Cunanan. Para ka ring maldang kaladwa, di Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Junicia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Isabel and Bernardino, Corazon, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
kagyoning ipa, ampanak, ampuning banal na Espiritu, Amen. inginu mandabi yakke kayo. At kaya ka antimuring. Kapatad, ing misa tamo, misa ing kalabing siyam a Domingo, ning karaniwan a panahon. Sadyang nakakagulat ang mga salita ni Jesus sa Ebanghelyo sa linggong ito. Ako ang pagkaing bumaba mula sa langit, kung paanong hindi pinabayaang magutom at mauhaw ng Diyos si Elias, gayon din naman ang pagbibigay sa atin ng Ama ng kanyang anak na si Jesus upang maging tinapay ng buhay. Sa Kanya tayo patuloy na umiiral, naglalakbay, nakatatagpo ng kaganapan ng buhay. Kapatid, sisyan talaring kasalanan tamo, batamong karapat dapat magmasusi kariting banal a misteryo. Itamungan, magkumpisal ko king Diyos, amayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala ko king dina, king isip, amano at kapat, at miyayalwa ang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Maria Kapilan Mang Berhen, karing sablang anghel ampun santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin yu king Diyos aginotam. Ing Diyos amayupayang tutu pakalo nakatamo, at king pangapatodaring kasalanan tamo, idalakatangan sana king die alang angka. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, ibaning biye, ing anak mong Isus, miging mabiyayang tinapi at tinipang ibat keka, ban mo niya biye kay kami at king kikaming yatu. Ipayantulot mong ibalik na ing sikanan mi, at titagan kabang maglakbe kaming kayabi na, kikaban ning biye at ipagkaloob mo naman kay kami, ing nasa at lugod midaki king tinapi mi karing mga ilangan kanite. Uling karelas sa siyo ng Jesus, ing kiyang dano, iti aduan mi king lagyo ning Ginong Jesus. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat, king mumunarang libro, ding ari. Kilub ning metong ayaldo, pamaglakbe, lina ka diyang papunta king ilang Elias. Tinok ng ya at linuklok, lalang ning tanaman, retama. At pignasana ing matene sana. Nga nang menalangin, o Gino, magkasya na, kuwanan mo na ing biyepo, e kumigit kareng pipumpunan ko. Kay ba't nanita, mi keraya at mi patudtud, kabudabud ating anghel at tinagkil, kaya at ngana, migising na ka at mangan, inyang linawin ikitnek ing kabuntukan na, ing metong atinape, meluto kareng babo, ring mapaling bato, at metong abangang danom. Mengan niya at minong, at kaybat, mi patuttudyang pasibayo. Pasibayo yang dinatang, ing anghel ning Ginoo, tikil ne at ngana, Elias, mibangon ka at mangan, uling makaba pa ing lakaran mo. Mibangon niya, mengan at minong, uli nita, mibawi ing si kanana, ban makala ka dya, kilub ning 40 aldo, papunta king buntok ning Horeb, ing sagradong bundok. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. ing dalit at pakibat, pilasan niyo at akit, ing kaya paning Ginoo. Pilasan niyo at akit ing kayapan ng Ginoo. Pasalamatan kay ing Ginoo, kapilan man. Labi ko, elatok ng pupuri kaya. Ing Ginoo, yang pagmaragol ko, magkiramdam kayo at tumula, ikong mayayalapusta. Pilasan niyo at akit ing kayapan ng Ginoo. Parangalan niya kambe ko ing Ginoo. Miyabe-abe tayang purian, ing kayang lagyo. Menigapuko king Ginoo, at pekibatana ko. Kareng sablang katakutan ko, linigtas na ako. Pilasan niyo at akit ing kayapan ng Ginoo. Lumawe kayo kaya, at tumula kayo, at kayo mipakarine, in taong maliligalig, king Ginoo, minaw siya, at ya, pekiramdamane, kinabos ne, kin sablang dusa na. Pilasan niyo at akit ing kayapan ng Ginoo. Ing anghel ning Ginoo, babante no retang makitakot, at gagalang kaya. Pilasan niyo at subukan, ing kayang kayapan, tumulaya ing taong kaya, magsantuman. Pilasan niyo at akit ing kayapan ng Ginoo. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, kareng tao, Efeso. Iyat sa pagkalungkutan, ing banal ay Espiritu ng Diyos. Uling ya, ing ninye tatak, kaya kayo, at ya, ing katibayan, ing kaya kayong pangayatbus, potang datang ne, ingaldo, mituldo. Ilako yun na, ing nanumang mapait, king lobyo. Mawa at kasbo,
tuknang na kayong magsalitang magaspang, maglibak at mipapasyag marawak. Nune, maging maganak ako sana at mapaglimos, king metong at metong. Mipapamatawad kayo, antimo, ing pamamatawad na kaya kayo ning Diyos, kapamilata ng Kristo. Anti na ning anak na kayong pakamalan ning Diyos, tularan niye. Ibiyebye kayong nipnong lugod, antimoy Kristo, uli na ning kaluguran na katamo, dinaw na yung biyena bilang mayumong ayin, at sakripisyong maligaya, King Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ako ing mabieti nape at inipa ipat banwa ngana ning Ginoo. Ing ninumang mangan kaniti, miya kapilanman. Ginoo mantadiyak kay kayo. At kaya ka antimorin. Pamisyag ing mayap abalita agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Miyubulungan laring Hudyo, huling sinabi na, ako ing tinapi at inipa iba't banwa. Sinabi ra, aliwa iti Jesus, anak ng Jose, balo kaya itatana at iimana, makanano ng asabing tinipayang iba't banwa. May kabatya Jesus, ina kayo miubulungan. Alang makalapit ka na ako, subali mo nung ilapit na ning iba kong itubod ka na ako. At pasubyan kiking mie, king Tauling Aldo, makasulat ka ring libro daring propeta, at ding sablang tao, turuanan na laning Diyos. Ding sablang mikiramdam at mibiyasa king turo ning ipa, lumapit la kanako. Itiing mabalugan king atin ng minakit king ipa. Ita mong ibat king Diyos, ya ing bukod minakit na king ipa. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ing maniwala atin yang biye alang angga. Ako ing tinapi ning biye. Mengan lang mana king disyerto, ring pumumpunan yu, makanyan man minga matila. Dapot itiya ing tinapi bat banwa, ing ninumang mangan kaniti iyang mate. Ako ing mabiyeng tinapi tinipa ibat banwa. Ing ninumang mangan kaniti niyang kapilanman. At ing laman ko, ya ing tinapi ay biko manmiya ing yato. Kapatad, ing mayap abalita ning Ginoo. Kapurian kaya ka o Kristo. Ako ing mabdiye tinapi at inipat ibat banwa. Ing ninumang mangan kaniti niyang kapilanman, at ing laman ku, yang tinapi biko manmiya ing yato. Kapatid, magandang hapon po sa kanilang lahat. Talaga itong pandemya, nagbigay kaibahan, pagbabago, pati sa ating buhay espiritual or sa ating mga obligasyon sa ating pananampalataya. Before ning pandemya last year, 2020, pag anticipated mass
ng Sunday, 5 o'clock Mass ng Sabado, ng hapon, medyo marami-rami nagsisimba. But at any rate, this is it. Last February 19, I think, that was the first Friday of Lent. And I cannot forget, dito po sa simbahan ng Our Lady of Grace Parish, I think 11 o'clock or 11:30 in the morning, that was Friday, ay meron pong special baptism. Then, yung ninong or isa sa mga ninong ng baptism ay yung lulo ng bata. At itong lulo or ninong ay isang official ng barangay doon sa isang barangay. Hindi ko lang sasabihin anong barangay. Dahil itong official na ito, na ninong at lulo sa batang nabibinyagan ko last February 19, ay kaibigan ko. Tapos, nang nakita kami dito, itong aking kaibigan na konsihal sa isang barangay, he's very friendly, smiling. Tapos, may nirequest ako sa kanya dahil medyo malakas siya sa barangay, and doon po sa kanyang barangay mayroong 3 or 4 na villages, at sa 3 villages yung car sticker sa Homeowners Association medyo mahal, 500, 600. That was sometime February. So I asked his help kung pwede po makabili siya, makadiscount, babayaran ko lang siya. Then he even asked my cellphone number. Sinusulat ko pa doon sa hinihingi niya sa akin na Xerox copy ng original receipt and certificate of registration ng aking sasakyan. That was February 19. I waited for a week. I waited for a month. And until now, I did not receive any call from him. Secondly, I think second Sunday of March, mayroong isang sick call I got. And itong sick call, na-surprise ako sa parokya doon, I will mention the parish, dahil the secretary, ibinigay yung aking cellphone number sa mga concern. And yung sick call, doon sa village, na wala akong car sticker. So to make the story short, after the sick call, yung ating hospitality and generosity, nagbigay sa akin ng envelope. So ang ginawa ko, hindi ko tinanggap. Sabi ko, since taga rito kayo sa village, yung ibibigay niyong envelope sa akin na may laman, pakibili nila ng sticker. You have my number, call me up the following day, Monday. I waited for the call. Walang tumawag sa akin. Parang nasasabi ko, ganito pala. Anyway, as a priest, alam po ngayon, nakita ko yung video ninyo sa inyong parokya, Gifted to Give. As a priest, with this faith, we must give freely. Sabi ko, ganun pala. Mag-usap tayong professional. I am now, modesty aside, 57 years old. Hindi na po tayo mga bata mag-usap. But at any rate, para bang I was a bit prostrated, disgruntled, dismayed. At bakit naibahagi ko ito? Dahil dito sa ating unang pagbasa, sa unang aklat ng mga hari, anong nanarasan ni Elias? He was a prophet. He was called by Yahweh. And Elias was one of the greatest prophets of the Old Testament. Pero yung kalaban niya ay mas makapangyarihan pa, materially or physically or with might,
Bakit? Sinong kalaban ni Propetang Elias? Hindi lang po yung mga pagan prophets, but si Queen Jezebel at si Haring Ahaz. Jezebel wanted to kill Elias. And ito yung karanasan ni Elias. Parang tingin niya sa kanyang sarili, though he was chosen by Yahweh, yung kanyang pagiging propeta, hindi at par sa kapangyarihan ni Moses. That's why natatakot siya sa kanyang buhay. Nagpunta siya sa ilang. Gusto na niyang mamatay. Sabi niya, Panginoon, kunin na po ninyo ako. Ako po'y hirap na nais ko pong mamamatay. Minsan gano'n din feeling ko minsan, yung bang makipag-usap po ng tao. Well, I did not expect na gano'n. Pero usapang professional yun eh. And I needed that car sticker because sometimes, pag matraffic doon sa Angeles City, I need to pass through, not pass away, that village. But at any rate, I could not demand. So ganoon din po ang feeling ni Elias. Dito naman sa ating ebanghelyo, ibang konteksto. Now kung ating tingnan, our gospel reading of today ay karugtong ito sa nababasa natin sa last 2 Sundays from the Gospel of John chapter 6. That the first, there was that multiplication of loaves of bread. Then, yung nakaraang linggo, hinahanap yung ating Panginoon, pero sabi niya, hinahanap ako ninyo, hindi dahil nakita ninyo ang kahulugan or kabalaghan or the sign, but hinahanap ninyo ako dahil nabusog lang kayo materially, physically. And Christ cautioned them na sabi niya, look for food that does not perish and will have everlasting life. At anong pagkain? Ito na po yung sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Sabi niya, una, ako ang pagkain bumaba mula sa langit. Pero, yung mga nakinig sa Kanya, nagbulong-bulungan. Nakakatakot itong bulong-bulungan. I think this is equivalent to chismis. Na minsan, yung pagbulong-bulungan, instead of clarifying the matter, worsening the situation. But at any rate, yung ating Panginoong Hesus, although para pag nagbulong-bulungan lang yung mga tao, but Jesus Christ had that profound perception, of course, because He is not only man, but He is also God. Na anong pagbulong-bulungan ng mga Hudyo? Hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose? Kilala natin yung kanyang nanay at tatay. Paano masabi niyang bumaba ako mula sa langit? So kapatid, itong turo ng ating Panginoong Hesus, itong ating narinig na ebanghelyo ngayon, ito po yung parang pagpapahayag ng ating Panginoon na ibigay yung kanyang sarili sa atin. Na po, doon sa huling hapunan na nang kumuha siya ng tinapay, anong sabi niya? Ito ang aking katawan. Nang kumuha siya ng kalis, sabi niya, ito ang aking dugo. So kapatid, with the giving of Christ of His body and blood, especially in the Holy Eucharist, ito po ay paalala sa atin na kung tayo ay may panampalataya, sabi ni Santo Tomas de Aquino, na sabi niya, to one who has faith, no explanation is necessary. To one without faith, no explanation is possible. Para sa ating mga Katoliko, we believe and we accept the real presence of Jesus in the Holy Eucharist. But sa ating mga kapatid
na mga Protestant, lalo po yung mga Lutherans, para sa kanila, the Eucharist is not the presence of Christ, but it's just a symbol, a memorial, sabihin. As Christ took the bread, sabi nila, it's just a symbol of His body. As Christ took the chalice, it was just a symbol of His blood. But for us Catholics, it's not like that. Ours is a belief that Christ is truly and sacramentally present in the Holy Eucharist. That's why ever since in the olden times and even the present, and even with the Second Vatican Council na nagtuturo na ang banal na misa is the apex and summit of our Christian life, sana ito ay magiging totoo. Ito na lang, I think this story sa aklat ni Bishop Roberto Santos entitled Jesus Serves and Saves Us. May naibahagi si Bishop Roberto, I think this was his experience when he was still teaching at San Carlos Seminary way back 1980s or 1990s. The story goes like this. A student of biblical theology approached his seminary professor. He proudly told his professor that he knew by heart the entire New Testament books of the Holy Bible. He could quote specific events of the Gospels. He could name the evangelists. He could cite the specific chapters and verses. The seminary priest professor was so impressed that he praised the intellectual capacity of his student, but he advised him that the most important thing is to put into practice the gospel messages. He told him, what we know and what is in our heads is very good, but it is better that people see them by the good works of our hands. So kapatid, with this liturgy of this 19th Sunday in Ordinary Time, as Christ is giving us His body and blood, kung sa lumang tipan, si Elias, binigyan din po ng pagkain at siya ay pinakain ng anghel at binigyan ng danum. Although he wanted to give up, but with the promptings of the angel, di ba sabi dito sa unang pagbasa, si Elias, he traveled 40 days towards Horeb or Mount Sinai. So sa atin din po, as we have received Jesus Christ, or sabihin tamo na yung sentro sa ating buhay ay si Jesus sa pamamagitan po ng ating pagdiriwang ng banal na Eucharistia. And paano natin ito maisabuhay yung isang uri ng espiritualidad ng Eucharistia? Sa tingin ko po dito sa ikalawang pagbasa, napakaganda itong payo ni Apostol San Pablo. Nasabi ni Apostol San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Efeso, mga kapatid, huwag ninyong dulutan ng pighati ang Espiritu Santo sapagkat ito ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan na inyong katubusan pagdating ng takdang araw. At dito nagbigay ng konkretong payo si Apostol San Pablo. Sabi niya, alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, galit at puot. Huwag na kayong mangbubulyaw, manlalait, mananakit ng damdamin ng kapwa.
Huwag na kayong magmumura. Then, sabi ni Apostol Pablo, sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawaran tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. So itong kabaitan na sinasabi ni Apostol San Pablo, hindi lamang sa salita, higit sana sa ating ginagawa. Na in such a way na yung ating espiritualidad, yung ating pananampalataya ay hindi lamang po nakikinggan, but higit sa lahat, nakikita sa pamamagitan ng ating mabuting ginagawa. May God bless us. Talakad tapo, ating ipahayag ang ating panampalataya sa salpantay king Diyos. Ipang mayupayang tutu, lina lang king banwat yatu, at kang Hesukristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako keng krus, mete at mi kutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlongaldo sinubliyang mebye, pepayta si banwa, makalukluk wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, bang mukum ka ring mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santos, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king bea langanga. Amen. Manalangin tamo king Kinong Hesus, para karing sablang agkatan ng talakad at sumulong king karelang pamaglakbe at natamong sumabi, Gino, ibi mo ke kami, ing kakanan mi king Aldong ngeni. Ulitan tayo po. Gino, ibiyem mo kaya kami, ing kakanan mi, king Aldongeni. Para kareng magdulab keko, king karelang kabengyan, ibiene ing sinapi ning kasalpantayanan. Nung ali, ing dalan ning katutuan, maging binayang makaba para karela, inya ngaming manalangin. Gino, ibiyem mo kaya kami, ing kakanan mi, king Aldongeni. Para kareng sablang mabibiye, lalam ning kaligaligan, ibiene ing tinape ning kapanaligan. Nung ali, ing dalan ning katimawan, maging binayang mabayat para karela, inya ngaming manalangin. Gino, ibiyem mo kaya kami, ing kakanan mi, king Aldongeni. Para kareng sablang mabibiye, king pamikasala, ibiene ing tinape, ning kapanisyan. Nung ali, ing dala ning kapatawaran, maging binayang maralumdum para karela, inya ngaming manalangin. Gino, ibiyem mo kaya kami, ing kakanan mi, king Aldongeni. Para karing mabibiye, ing pamisalan sangan, ibiene ing tinape ning pamikasundo, nung ali, ing dala ning kapayapan, maging binayang marayo para karela, inya ngaming manalangin. Gino, ibiyem mo kaya kami, ing kakanan mi, king Aldongeni. Para karing mabibiye magdili-dili, para mo king karelang sarili, ibiene ing tinape ning pamakidamayan, nung ali, ing dalan painturo king lugod, maging binayang malungkot para karela, inya ngaming manalangin. Gino, ibiyem mo kaya kami, ing kakanan mi, king Aldongeni. Ninidwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Kinong Hesus, tinapining diye, ipahintulot mong ding mamangan keka, maging tinapi naman para karing aliwa, ing makalakad kami, karing bakas mo ngeni at kapilan man. Amen. Sa
Manalangin kayo kapatad, baning daon tamo matanggap yarapan ning Dios, lubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ning sikanan, talapami karing regalong daralami, tanggapan mo riting ayin, ayampang ning kikekang iglesia, at gawan mong sakramento ning kikaming kaligtasan, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Inginu mantabi yak kayo. At kaya ka antimurin, Itas yularing puso yu, makayat na ano king Ginoo. pasalamatan taya inginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunipin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan na kang paratikar mo ipa, Diyos king alang hanggat lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, ban ipakila mo ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka, paulo ning kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik kilob keka. Ulinita, ing kaluguran mong anak, miging tao yang kalupa, mi ban ating kalupa, ming taong makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banwa, yampang daing karelang panalangin, ning kapanyamban, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Misugi sana ing siwalami, king karela king matagumpe, rang dalit ning kapuryan at ngaming kakanta. Santo, Panginoong Diyos, napupuno Ang langit at lupa, kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Bilang palaang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tuni kapin banal, uy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparlampumi, pabasmayain king spiritu mo ban para kay kamilang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayan sa lasat kamatayan kinuha ning tinape at ipasalamat ya keka, pera sa may karing kiyang disipulong ngana. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya, itiya ing kanakong katawan, amidon para kay kayo. Magaman kay ba't ni ngapunan kinuha ni ing kalis, pasayang pasalamat kay kami kalis kanyang disipulong ngana. Tanggapan niya iti ikungan minong ko kaniti tayong kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayad alang anggang tipan ami ubo para kaya para karing sablang tao, banketa mi patanlaring kasalanan, dapat niti bilang kapi gaganakan kanako. Ipasyag kaya ing misterning kasal pantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos ng tunay. Poong Jesus,
gaganakan mi pa ing kamadang bining anak mo. Kami kaya tinapining biting kalis ning kaligtasan, lain ning pasalamatan keka, ing piman matatalakad arapan sumuyok keka. Mapakumabaming pang salang ni sulusulok king katandayang Kristo, tipo na kami anting metong ning Espiritu Santo. Gana kami pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, balmiganap ya king lugod, kambi ng Francisco ki kaming Papa, at i Florentino kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Galaman ni kapatid ni sabling mi at ding sablang niyangom na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kingan gamang karapat dapat magkamit king biye alang angga, bankayabi ng Maria, ing Birhina ng Diyos, San Jose, ang kalisisang esposo ng Maria, kaya bining apostol, at ding sablang santo at inupad king malmong kaburyan, kikaban ning panahon. Puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Hesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambinat kaya, ibang mayupayang tutukagom ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alang angka. Manalangin tamong mitmong kapanaligan at uking ipa karing amanong tiyo katamo ning Ginoo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabos mo kami luging sablang maruk malugod mong ipagkaluing kapayapan king panahon mi. Banking kasawpan ning kekang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kapanaligan king panyatang ng Hesukristong kikaming talapangabos. Sapagkat sa'yo kahalingan, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. O Ginoong Hesukristo, may karikikang apostol, ing kapayapan na lakwan ko ke kayo, ing kapayan ko babye ko ke kayo, yung sa mga kasalanan, no nilawan mo ing kasal pantayanan ing kekang iglesia, yung agpangking kaburian mo, ikang mabye at magari, manggaman king alang angga. Amen.
ing kapayapan ning Ginoo mantabi sana kapilan man kayo. At kaya kaanti mo rin. Kapatad, pakitangeni ing misasan metong tangking kapayapan. Peace, kapayapan, kapayapan. Cordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawat ka sa amin, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Pagamalan kong kapatad, iti Jesus aginotamo, ing mabiyetinapi at inipang ibad banwa, banikabi ning yato, ding mamangan kiniting tinapi miye, la kapilan man, mapaladtamong awsan ning Ginoo, ban makisulog kaniting tinapi ning piye. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas niya nga mano mo, kumayat na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, iti sanang Eukaristiyang pigkalog mo kay kami, pagdala na king kaligtasan at matilian tapat king sala ning kekang katutuan, iti aduan mi king lagyo ning Ginong Hesus. Amen. Ing orasyon. King lagyo ning ipa, ang poning anak, ang pong king Espiritu Santo. At kinagliyang lalang banal na Espiritu. Bapo Maria. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman ing bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ino ning Diyos, ipalamaking makasalanan, ngayon ni ampun ng kamatayan mi. Amen. Aliku alipa ning Ginoo. Malyari kabud kanako ang tinging kasmong amano. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman ing bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ino ning Diyos, ipalamaking makasalanan, ngayon ni ampun ng kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At mi kasawt ya kay katamo. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya pa naman ing bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ino ning Diyos, ipalamaking makasalanan, ngayon ni ampun ng kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santa Induning Diyos. Maming ang bangnan yung pangako ng Isokristong ginutamo. Manalangin tayo. Tapukan mo sa pong grasyang ginuming Diyos, king kaladuami at ampat king pamalita ning anghel, akilaming pamikatawan ng taong Isokristong anak mo. Uli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus, ipagabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli ng mibye, alang-alang sa puiti king ginuming Jesucristong yanasa. Ligaya king iba, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimuing sadyaring ligaya, iba't king kamunulan, ngenit kapilan man, manggaman king alang-angga. Amen. Ingino mantabi kayo. At kaya ka ang timuri. Bisining Diyos, amayo payang tuto, ing iba, ating anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, umitanak kami ning sikanan ng Kristo at antawantaya ing metong at metong. Salamat. Walang Sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang ang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos, nakapiling niya. King lagyuning ipa, ampanak amponing Espiritu Santo, Amen. mayap abing ipu. Virhen pe panuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo, malarena ning banuat yato, malen ke ka manigapu, king ninyo Jesus. Anak mo, bendisyon, ibigay ka rin tao. king panahon ing kasakitan,
King anak mo, lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalamna. King balayang maniat sa ukeka. Mamilatan ka, kekeng Hindu. Apis ni King Diyos si Daud. Patulunan ning akong grasya. King anak mo, lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalamna. King balayang maniat sa ukeka. Mamilatan ka, kekeng Hindu. Apis mi King Diyos si Daud. Hindu, ning divina grasya. Mo'y sa upo.